début de la vie. Premie kri enn zanfan, ena pou dir premie lo, ena pou dir deziem lo. E mwa, mo dir, se enn kado. Nou kontan, mem si li enn tifi. Nou kontan, mem si li enn tifi, mem si li enn garson. Laklos pe sone. Nou bizin fer latet lipie pouki nou avoy nou tifi lekol. Enn proverb afrikin dir ou, edik enn garson, se ou pe edik enn dimoun. Edik enn tifi, se ou pe edik enn zenerasion. Bann madam zwe enn tre gran rol dan lafami, dan le bien-être social e sirtou dan devlopman ekonomik. Ou pou dakor avek mwa ki si nou pe koz prosperite, be li pa depann selman lor lom. Nou bizin partisipasion de tou dimoun e nou bizin partisipasion de bann madam. Les mo rann enn omaz a tou bann dimoun, ikonpri bann madam, ki'nn kontribie dan lavansman, devlopman, progre de nou pei. Me mo sezi sa lokazion la osi pou salie tou bann misie ki rekonet linportans de bann madam dan nou sosiete e ki finn touzour ankouraz nou, ankouraz bann madam pou avanse, pou progrese. E mo ti anvi aport enn refleksion lor sa tem egalite zom-fam, koumans par mwa. Parski fode pa li res zis enn slogan. Sertennman, pa zis enn slogan pou zordi selman. Li bizin enn manier ki nou azir dan nou konportman, dan nou bann aksion, dan nou refleksion, pa osi pandan tout lane, me dan lavenir, pou ki nou kapav sanz bann sitiasion.